Dingtang dingtang NGO-ni manderang maming rim·na gita bil on·ani gri SP-ni rim·anina uni kosako ja·kurangko de·chinaba uko ra·galchina gita raken dabienga. Meghalaya a·doko Engineering College-ko skanggipa changna bang·gija salrangni gisepon a·bachengatna man·jok inenba Education Minister parakata. Mande saksani sigimin manggisiko South West Khasi Hills a·jao mejal salni bako man·enga. Uttarakhand a·dokni gitcham minister an·tangko boharigipani ra·e kal·akna am·a inenba gipata ja·man so·ote sea. Saksni army-rang Ladakh-o gari a·sel ong·anio sina gita nangaha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koborroniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knae ra·angskana. West Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprango dongenggipa NGO-rang apsan mejal salni bako nangrimenba West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na badi ka·doanirangko dakangaha. Ia badi ka·doanian District Superintendent of Police PS Rathore-ni niamgri dakenba Tura Police Station-o NGO-ni dilgiparangko rim·ani gimin ong·aha. Jean ua niamgri dake rim·aha inenba kobor u·iatanirangko on·angskaenga. Koborna u·iatani gitade Tura songjinmao dongenggipa FKJGP, ADE, FAF aro AYWO-ni dilgiparang walni bako Rongram Market ba Rongram Bazar-o dingtang dingtang birirangko niamgri palenga inenba ma·sisoenba MRP gri palenggipa birirangko seize ka·na gita jotton ka·angahaba ia biaprango manderangni badi ka·anirangko man·soenba sandina gita a·bachengachim. Ian dake sandiani somoiosa niamgri biri palgiparangko uamang ma·sina gita man·aha. Uni mansa uamang iako ja·kurangko de·na gita kamrangko ka·skaengachim. Ian dake Rongram Bazar-o niamgri palenggipa birirangko uamangni sandiani somoiosa uamangko rim·na gita watatskaha. Ia dingtang dingtang NGO dilgiparangko rim·na watatanian ian niamni a·palo ong·chongmota, jean uamangko rim·na gita warrant ba bilrangko on·anirang dongjachim inenba NGO-ni dilgiparang parakatskaha. Rongram Bazarrango maming MRP donggijagipa birirangko palenga inenba uamang manderangni badi ka·anirangko salantian man·soa inenba NGO-ni saksa dilgipa Rongram Bazarona uamang re·angenba Rambit saminggipa mandeni dokanoniko biri palenggiparangko sandiaha aro ia dokano maming ia birina kajina gamanirangko mesokna gita man·jani giminsa uamang ia birirangko seize ka·na gita a·bachengachim. Ia ra·sekna man·gimin birirangni bundle-ara 111 donga, jean Pradip biri aro ge·chet dingtang dingtang birini bundle-rangba dongachim inenba u·iatanirangko on·angaha. Iasan ong·gija uamang Sri Chotelal saminggipani dokanonikoba uamangni kajina gamani lekkarangko on·na gita man·jani gimin ba MRP tag ka·anirang dongjani gimin ra·sekna gita man·angaha. Ian dake ra·sekani koborrangko knasoenba uamang police station-ona u·iataha. Iani ja·mansa uamangni kosako rim·china gita SP an·tangni manderangko watatskaha. Ian dake NGO-rang parakatgenchim ong·oba NGO-rangko police station-ona rimanganira uamangko sing·rokna mangmangsan ong·aia, uni ja·mane uamangko watataia inenba parakatskaha. Maina NGO-rang an·tangtangni jakosa ia niamrangko ra·enba kamrangko ka·na gita am·achim, indiba iarangko dakanira niamni a·palo ong·a inenba officer-rang parakatskaha. NGO-ni dilgiparang maming namgija kamrangkode ka·jachim indibangba niamgri kam ka·anirangkosa uamang champengna jotton ka·engachim inenba aganangaha. Iade, ia birirangko illegal palakon am·gipa. Uni gimin chingade politically ong·ama ong·jama chingade uija. Indiba SP-de ia biriniko bere tangatna sikgipa. Maini a·sel ukode ma·sija. Indiba chingni rim·a mangkon, chingni question ka·a mangkon, chingkosa ulta jakkana am·aia. Uni gimin, iade West Garo Hills District Administration-ni no tobacco day-ni student-rangko soroko watchisiade illegal ong·ene, aro student-rangko jakkalnabe. West Garo Hills a·song agania. Chinga NGO-rangan jakkaljaengjok. Mai na·song jakkalia na·songni issue-na. Na·song iko nameba dakgitja. Jakkalnaba nangja na·song student-ko. Chingan jakkaljaenga. Chi NGO-rangan. Maina jakkalia na·song student-rangko. Je je obostarang ong·ahachim uarangko na·simangna sakantian mingprakprakko talatangaha. Dikimina chingade ia biapo da·alo uamang baksa ong·aniara chinga chingni A·chik matgrikrang baksa bakrimaniko mesokna gita chinga da·alo A·chik ma·giparang iano sokpaha. Dikimingna je obostan da·o ong·achim uani gimin chinga knaon, chinga bilongen ma·giparang ka·kimchani chingni gisiko sokaha. Dikimina chinga uni gimin chinga an·tangtangni noktangtangoni walgenchimomangba chinga ia biapona da·o ma·gipa sakantian neng·nikgija chinga ia biapo uamang baksa bakko ra·enga. Je obostani gimin uamang da·o rim·ahachim, ua rim·ani bidingode illegal supply ka·giparangkode je dakeba sandina aro rim·na gita nangchongmota. Iakode chinga A·chik ma·giparang je da·o chinga association gitalrang kuliengachim. Chinga A·chik ma·giparangni gitaba chinga illegal supply ingipako chinga Garo Hills-o napgiparangko chinga nianiko dakanggen, aro chinga ja·ku de·anggen, maina illegal supply ka·anichin an·chingni Garo Hills-ni ning·o bilongen corruption ong·enga, skatang dake mingna business ka·giparangba bang·enga, aro skatang dake naprokbae mingna iano kamko ka·e janggi tangtokenga. Uni gimin chinga A·chik ma·giparangba ia illegal supply-ni gimin chinga jegalaniko dakchongmota, chinga je illegal supply napagipa manderang dongachim, uamangkode chinga rakken jegalagen, aro chinga chingni da·o jerangan dilenggipa NGOs-rang dongachim, A·chik matgrikrangna chinga support ka·aigen, maina chinga A·chik ma·giparangba bilongen neng·nikanirangko man·enga, chinga an·tangtangba iano kam ka·e cha·pana gita, aro chingni A·chik ma·giparang ino business ka·e cha·pana gita bilongen neng·nikaniko man·enga. Iani gimin da·alo ia illegal supply ka·bagipa manderangko da·o check ka·anio uamangko rim·ani, uamangko okamatpile mingna, uamangko chipe donani, iare bilongen ong·sigipa katta ong·a. Maina ia dakgipa manderangkode government-ni side-ni gitaba mitelpilanikosa man·na gita nanga. Aro chinga A·chik ma·giparangba iana chinga support ka·aigen, jemangan illegal supply ka·genchim, uamangkode chingade ra·napna man·chongmotjawa, aro on·chongmotjawa. Uni gimin chinga A·chik ma·giparangba je da·o NGOs-rang ong·ako dakdilengachim, chinga uamang baksa bakrimaniko dakaigen, aro mikkangchiba chingade ia dake skatang naproke mingna ong·gija business ka·giparangchide sandichongmotaigen, aro ja·ku de·chongmotaigen. Maina mikkangchide haida agana gita man·ja. Da·on an·ching A·chik jatrangna biaprang dongpiljaengjok. Dingtang dingtang badingchiwale cha·enggipa manderangna. Unbaksana da·on indaken gipin a·palchini re·baenggipa manderangko skatang dake naproke cha·na gita on·genchim ong·ode, iano dongsoenggipa A·chik ma·giparangara maio janggi tangskagen? Uni gimin chingade, chingni je adatang, je jonggipa, chingni A·chik jatni depante ba dedrangna chingade support ka·aigen, aro chinga ma·giparangba ja·ku de·aniko dakangaigen. Uni gimin da·alo uamangko thanaona okamatpile chipe donna am·gipa kattani gimin chinga jegalaniko dakenga, ia ong·chongmotja, aro mikkangchiba indake kal·agenchim ong·ode, chinga nie dongaijawa, chinga A·chik ma·giparangba jinma kuchosan chinga bakko ra·anggen, aro indake A·chik jatko kal·ake rona man·chongmotjawa ine chinga A·chik ma·giparangni gita rakken jegalaniko dakata. Meghalaya a·doko skanggipa changna Engineering College-ko a·bachengatna gita bang·gija sarangsan nangenok inenba Meghalaya a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui mejal salni bako koborna u·iatanirangko on·angaha. Meghalaya a·dokni Education Minister-ni koborna u·iatani gitade, da·o uamang iako kuliangna gita All India Council for Technical Education, AICTE aro dingtang dingtang agency-rangoniko bilrangko ra·enga ba permission-rangko am·kuenga inenba agananirangko dakaha. Ia inenggipa koborna u·iatanirangko on·angenga. Mawlai-o donggipa Shillong Polytechnic jekon da·o uamang Shillong Government College of Engineering dakatna gita ba transfer ka·angna gita parakatchakenga. Ia project-ko chisokatna gita foundation stone songani somoio crore 27.5 crore-rangko parakatman·aha. Re·baenggipa sal somoirango ge·gittam course-rangko iano man·anggen, jean civil engineering, mechanical engineering aro computer science ong·gen. Minggipin koborani ong·skenga, South West Khasi Hills Ajani district-o Umbar songo mande saksani manggisiko chio balboe dongako man·angaha. Ian soangpilna am·gimin mandeni manggisisa ong·a, jekon da·o dipat uni manggisiko sawa aro banonichim da·o dipat ma·sina gita man·kuja inenba aganangaha. Ia manggisiko da·o dipat darangba ra·aikuja, jeni bilsian 30-oni 35-nide ong·gen, aro uko da·o dipat banoni aro maina re·baenba ia obostako chagrongna gita nangachim ma·sina gita man·kuja. Da·ode ia mande soanggiminni manggisiko Ranikor CHC-on donenga, jekon da·o dipat noktangni manderang aro manderangba maming a·kange ra·anirangko nikna man·kuja inenba kobor u·iatanirangko on·angaha. Minggipin koborani ong·skenga, Uttarakhand a·dokni gitcham minister Rajendra Bagua minggipa chi water tank-ona gadoenba an·tangko silaichigoenba salsana skangsan siangaha. Ia obostan salgittamna skang mangmangsan uni boharigipa an·tangni su·gipako drae kal·akna gita am·a inenba badi ka·anirangko dakani ja·mansa ong·aha. Jeon ia me·chikni ba boharigipani koborna u·iatani gitade, ua an·tangni su·gipako drae kal·akna gita jotton ka·engachimba uni be·enni bakrangko kal·ake roengachim inenba aganangaha. Ia ministeran bilsi 59 ong·aha, jean ua kamrangko ka·gija da·ode neng·take roskengachim. Ia obostani bringo sa sagniona noktangoni u·iataha, iani ja·mansa ja·kurangko de·na gita parakataha. Ia minister an·tangni so·ote sina am·anirangkoba police station-ona uiatanirangko on·angchengaha inenba badi ka·enga. Da·odopa ia obostani bidingo ja·kurangko maikai re·gen, ma·sina gita man·kujaenga ineba mikrontangchi nikgipa manderangni parakatani gitade ia minister police-rangni sokbaani ja·manba ua tengkio gadoenba an·tangko goe so·otna gita kama kenatanirangko parakataha. Uni ja·man ua an·tangkon gobebeaha. Minggipin koborangko knaengkuna, Ladakhni Turtuk sector biapo Shyok chibimaona army-rangni gari ga·akonenba saksni manderang ia obostao sina gita nangaha. Aro mitamrang namen da·o saknanirangko man·kuenga inenba kobor re·atanirangko on·angaha. Ia namen tu·begipa a·kuangsa ong·a, jeon feet 50-oni 60-ona kingkingde namen tu·begipa ong·achim, jeon garirang namen binek kningatako man·pilgipa ong·a. Aganani gitade Indian Army-rang ia biap dingtanggipaona uamang camp rona gita sak 60 manderang ia gario gadoenba re·angengachim. Ia somoiosa gari ta·rake salani a·sel tangsrotangenba ia a·kuangchina ga·akonangaha ba romtomaha. Ia romtomanio mitamrang ja·ajakrang be·atako man·aha aro mitamrang sikko mataha, indiba mitamrangde gari romtom jetenba binekatako man·skaha. Da·alsalni skanggipa koborangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborangko ia channel-o parakate on·atgen. Pilakko mitela.